Aby urozmaicić wolsztyńskie lato, Dom Kultury przygotowuje corocznie spotkanie zespołów śpiewaczych. Od siebie Impreza, która odbyła się 26 lipca o godzinie 17. wszystkie pięknie wystrojone, chciałbyś jedno mieć za żonę. Spodobała mi się tak, co ludziany wianek ma, lecz mi ludzie inno rają, od dziewczyny odmawiają. Inno ci tam raić chcą, wielki wozak dają z nią, 4 teczki starej sieczki i kulawe 2 owieczki. I z komory stary stół, przerwany już na pół, i do tego krowy ogon i nastąpi z jedną nogą. Weźcie teściu dary swe, ja jednego tylko chcę, żeby zawsze moja miła, dobrą żonką dla mnie była. Niechaj ty